Este es un zoológico especialmente de animales salvajes. Espero que disfruten este video. Este es su canal Family Pérez y Yelma. Los animales que se encuentran aquí son animales de la selva, aquí del bosque, de la selva negra en Alemania. Y por eso son salvajes. Estos son los cerdos. En algunos países también le llaman puerco, chancho, como ustedes le llaman en su país. Son cerdos salvajes. Hola. Hola. Por este agujero que ustedes ven aquí, los visitantes le echan comida a los animales. Se compra como con 2 euros y ustedes pueden echar comida si usted quiere. Viene él, que es el patrón, que me está mirando y está esperando comida, miren. Él está esperando que yo le eche comida, pero ya yo le eché. Es que comen mucho. Ellos nunca se llenan, siempre quieren comer. Por ese agujero, si le echa la comida, él está esperando la comida ahí. Ya están acostumbrados a este sistema. Cerdos salvajes. Bueno, se fueron. Ahí van ellos.